talo le tua oio le langi ma le lalo langi le tama le alo ma le ngama pa ia le tua Abrahamo le tua Isaako le tua oio Iakopo le tua Samoa le tua Wainga haleluya ibi imfane ne elo suafa pa ia ele aunoa ile nei tae nei Afiafi haleluya mato ufapeane e tatau ia te oelo vi inga tutum faiva mga luenga utangata e whaftaile au la vea ima le au taita i o la ufio whafausia le malosi haleluya o wavenga mato iloa le ifo istala vale whalomo o iai fo istangata o iai se haleluya tuta ia lana whalomo tutum faiva po ni whalulavi tonu le ainga mato te iloa mato te malolosi o na ole whatasi mai o lo wanganga pai ia ta maa la e lava oi le vi inga wa oi ole atua o vi inga ia mapale oi le vi inga wa e whaapale ina oi le vi inga mai le atu inga e pau mai le atu inga e alanga me umai whai manava e to tuli maifo i ate oi ia alofa mai nei Afiafi taita ile sauninga lau whanau mana taulanga Afiafi ia i watu ilo i inga lo mato to mafa manuia i penga te whailangi ile mai mo whaafong se upu au mai whaamaro sia i le ili ia lau whanau mato upa ala au ina ia mato a ai ma feinu mato te mano losia mangalo mai so mato se ma so mato ale mangalo lau au ona e tau talato le tangata anga sala tu maui ate oe lo lava bi inga ona o Yesu. Amen e ma amen. Ia muli atu fatalofa le nei vaenga, fatalofa lava le tatou vaenga le nei Afiafi. Taulanga Afiafi, mo muli atu ilo maota ma lo lawa, ni ia le li tawhai taulanga Afiafi pata seima oe. Il nei Afiafi ilo loto fiafia, ia ilo loto oli oli, ia fo ile manuia o le atua i le ainga, o amai lo Afiafi i ia le liu tatou o le teimi tatou whaalongolongo ai e pe senga whaitaulanga i le li i ia e le ngata i le tatou e ao a tatou whaalongolongo haleluia i le awhionga pa ia le atua e whai matoma tau ia e whai lea mataita inga o le ta savalinga i le aso ma le aso o tatou iai fo i le aso praise God stolungi ia ole nei masinga lona lua le tausanga o ka o tausanga ia aia taua o na poupou ma mati ma malosi lo fale ie ma lo fale ie e ala i tatou taulanga Afiafi e awina atu mo oe haleluia ia paftai foi mo lau tatalo mai i tono nei fale Ualesi Global Kingdom TV haleluia awina atu oe teleo tatou mo kalame haleluia ia maitu langi ese o lo fai ona e whaafonga ai ia matato mawai whaamaro si anga mai le langi watatala ine le atua amanoa tala tusi e sapakuka ia tamo el tangata e abel feau ia le watamoe ora tamoe leu tato waba ai waalu le olo kalame le atua ini awala sale masani ai tato alpa wale lo tu fatasi ale ufaina attitude ta faita ulanga fatasi ele ngata oilo fale o le si ainga mai news le si vaenga Wellington o le si ainga mai la loi hallelujah Hamilton i o ista ngata mai karai estete ai a Australia le tau te failo tu fatasi le tau langa Afiafi pa pena America Hawaii Alaska Japani i o Israel hallelujah vi ele tu o le wala e la tu tai au ale Afiafi tato ia la o failo tu fatasi mai taulanga Afiafi ate i tato ia lotu tai au ia te la tau vi ia leli fai whaamalosi au ia te oi ia la fatalo fatu ia uamna le tu o fai mo mai ni po kalame ia leli malo le tau ia auto sunga malo fo i whaamalosi malo le au no fotu abae ma no fotu autua au walo tato matai o le langi ma le me fina ngalo ia o ia
ia whaafonga mai nei Afiafi taulaga Afiafi whaamalosia ai oe whaamalosia ai au haleluia i le upu a le atua na maua mai tātou tusi whaitau tusi e numera lona ta upu e lua sfuma le tolu a lona whai upu la le sfuma le iwa a sfuma le valo sfuma le iwa whaangata mai le whai upu e lua sfulu ona awina ai lea e ia o lana ona saunia ai lea e ia o lana whata oto o whape atu pala koe ina tula i maia ma whaafonga maia ia liliu mai o fonga ia te au o oe nā le atali o se polu e le se tangata le atua e tala pelo ai o ia po se atali i o se tangata e salamo ai o ia ua fetalai mai o ia na tele whaia ea ua fetalai mai foi o ia na tele whaataunu uina ea whaauta na tuina mai ia te au e whaamanuia atu ua uma foi o na whaamanuia e ia o te le maliua aleluia e le se tangata le atua e tala pelo ai i ia le li o wainga e le se tangata le atua e tala pelo ai i ia lama le atua praise God o le whiaua le atua i nei tae ao ia a i le nei Afiafi praise God whai whaamanuianga ia te oe o le tatou taulanga Afiafi whaatasi ia tatou iloa ai ma e sila fia ai e le se tangata le atua o e tapuai i le atua e tapuai mai o lato loto tapuai le anganga ma le whaamaoni haleluia mai e le se tangata e tala pelo ai e le ai se pepelo i ona fofonga e le ai se mea se saupa u mai fofonga o le ali e le ai se mea whaale tonu e au mai e le ali i mo oe moa u maso setas ni ia le atua le nita ea i nei Afiafi ia i lenga lei o le atua ia i le pa ia le atua ia te koe o le tala ia palako o le perfecta o le tangata va ai o le tangata vavalo e saula e le sau mai le nu o Israel e sau mai Mesopotamia hallelujah praise God i ia le li o nu ia o nu o sasai ele telling tangata pe yin tangata tapua ile atua ai fafta ile atua la ia le nei tangata hallelujah le sa ile nei tangata sa ana ile atua sa tele ana me alofa mai ile atua fa pena foi oi a faina bala awina nei tangata Mesopotamia ile atua ai oi ai taulanga Afiafi ta fai taulanga i nei Afiafi i ia leli e whaonga o e le atua pei o le nei tangata Mesopotamia pei e tau Mesopotamia pei e tau onu ese nu nei onu ia e le whapau le tele o tangata e whaftai i le atua le ia i se tangata e matau i le atua o le ala fo i lea o le lau i loa o lona ingoa male i loa e le tupo mo api o palako i o tapena atu palako e whawheiloa i le aleluia e whawheiloa i a o na awina lor tangata e to tasi alu e o tangata e to lua e o e whai a pala ama ma maole mea e nufu ai ia eile no ule o Mesopotamia ia ua fetala i atu alu tamalo asi fisili i le atua ai whaetu le atua aua e te aru o ta upo e lo sumalua whai upo e sumalua ta umanino a ia i e le atua wa ai oe o le nuu na o le nuu a umauna o whaamanuia i ai te matau le whaamanuia lo le atua i lo wolanga hallelujah ele ai se tangata pe fere me feako whai ai o e tangata o fere me fitoso a i ai e te vai pe ia se mea leanga wa tupu ia te oe aia
o le ata le na a o whaamanuianga le atua ele mwhaina a vese langa oi o le tangata o le manuia. O oi o le tangata o whaamanuia ia ile atua Samoa. O le atu nuu whaamanuia ia ile atua. Ia o tangata umare atu punga mai Samoa. Tangata o le manuia. Le anga o tangata na lato utalia. Aleluia, missionare na anga imai. Aleluia. Ma o ina fo ina bevesi solo ai nganga le anga masaua li ima. Io walato ilo walata lata mai le malo le atua. Walata lata mai wale ai solato wabanoa. Pata ule so stay me afia tua Yesu. Ala unu tino tangata e ke mongi. E ala langa mai ke mongi Yesu le alo tavita. Wa esa ea ina ia le petia. Ma ia fano imato. Ma ia ino ma ia le nganga le anga. Leo te fatu atu e no fo mai na fanua I o. I Samoa. O ilo le leima ia na fanua wanga langa le haiku o le nganga. O nganga le anga o satani. Aya e ifo mea uma ile atua. Na ilo mai ele nganga le anga wanga I atu ele ba o le missionary. Aya e tau nu ulo ma su nga maloa mali etoa. Ele fa pe sawia mali etoa talo fai wa sawa tau mai to o oiu. A ulu wa watu ya ulu wa nganga le anga. Haleluya. O nganga le anga sawa anto oi bo malo. Esa wea tali ile langi se ao lo malo tala ia tu fa solo le atu numero tala fa solo pitu. Ina wa ilo ma yele nganga le anga wole iso na banoa. Awana iloa haleluya. Ina ia fa per na ta uma yele nganga le anga le malo le wo mai le utato ia. Fa pena uma ia le vele na fisilia I te malo le na atu utangata e to'alua na watu e fisili e sawe fetulu ai alu fisili ile atua e lato lai fisili atu ile atua ai fama ile atua aua e ke faa e te faa mala iale nu aua e ke alu e feku ule ngu wa umana o faa manuia iai ian faa pe ale anu faa iole sauta malo vai vai o maianga ho ele fai kako wo ele fai tato wo ole nu wa umana fa manuia ia ile atua ele fai ngo wala ko fai al me fina ngalo ile atua ia wo una watu to ta pena mai pa lako isi tangata manuali I male solo akangaka e ko kele o ka wa te ia pala amole va ile ko inga manuali malei ko inga mamalu o mai tangata ia te ia. Yo ina tau na fale tonu el mafau faule. Hallelujah. Na to ya fo ile fisili ile to ya ko fisili fo ile umur fatu ile to awa. Ye ya le sibeso ko fa yaku ape ko fa yaku. Hallelujah. O tala mo tala mai le tu o tala lo na lu tala e me o tu pu mai ai la wa makala la o lo tala la o fa sau satani le si awala ui mati apolo le si awala fe awala tu wa le se tangata le atua e tala pelo ai a faina te fa manuia ia te oe manuia tato proclame ne te na va tato proclame le tai auto tu lima le afi ina ia tu ina atu ole Afiafi tato te falongo ai Taulaga Afiafi fai mai ia le tuspa ia ma ai po ole Afiafi po le tai au e manuia ai oe haleluya ma ai po le lunga ole tai au e manuia ai po le lunga ole Afiafi wa ese taimi ole tau haleluya ese foi pa ole afionga le atua ia te oe ole puata se le atua mai le foi ngala Ualesi fai au la Ualesi fai le fo la nga tu ai ma fai e tatu Taulaga Afiafi a olo va ai po fea le lulunga e manuia ai oe ole upo le tu o upo ai le la Ualesi fai au le fo ke la ai le la Ualesi le ano ai aya va ai po fea le tufa le atua ma le fa nga ina ole tangata le atua e manuia ai oe lo uso lo tu fine la uo ile nei Afiafi
Ele se tangata le atua e tala pelo ai na leo palako. Leo mainga la leo le totele leo. Ia leo fatua ile atua ia lu e oma. Ioi. Wale fa mo se ia le fisili le atua. Wa esele atua le la ko fisili fo ia. Wala na fisili I. E sila fia ele atua. Wa makanga fe meme ai. Le loto wa shake le loto te malo o palako. O pala amo le ba ia ku ngo okka le mamalu. E ia tai me fasi se ai oi le mamalu. E ia tai me fasi se ai oi. Hallelujah, ma e fao ai le bi inga o le atua. Ma tato wo ese aina wo tato vai a sole. E ese ale anga ima ia le mele e pe ia tutu ale mele. E pe ia wow mea ma losi ale mele. Vi ia le ali. Praise God. Ele le atua. Ina ia ile anga le o le atua. Praise God. Hallelujah. Ele se fai fi auna. Sau ia cha ufo mai mau te matou te mahafutala. Ave mai sia matou ta ma e ka sole. Ele inka ma e ka le sia ke kele fa mai to lua. To atolu. Hallelujah. Tala noa ia te au. Hallelujah. Ola e ka le sia nga. That is my church. Ele nge ka le sia ke kele mangi. Hallelujah. Mangi e ka le sia la gale pa wale me olof. Abele upole atua. O e te whaia le talana e te manu ai. O le talana e te vai ai whaposkama e kalesia al mako e kalesia. Au. O ngau ngā tau whasia ai au o le talana tus paia. Whamai tala a tā vita e le whaolaina stangata I se pelu mastaltama se au whana o ako I ngā mea kau po se kao. No! Ale suafa o Yehova le atua o ke aluakua I ake oe. Ia ei loa le ngā luenga le te whai o ngā luenga le o te whai o ngā luenga le atua. Aleluia. Ia, te e wha malosi. Se ka le si au sa o la uma. Ia e bai e le atua le whe au ia te au ke kango e ka ul whai au. Nā o ia mana na whana mono tōru ole e ka le si au. E ka mai ki le whai. Ia. Nga ngofu aku le lalo whai au mano korua. Ia malelo makua e kua kasese. E se ai. Pe ia artala le fine sarfata. Ai te usi ta iloa. I le atua e leo se tangata I pepelo ai. O lana tala na whai ia Elia alu e tausi o e le whafine e talitane. E le fine uaoti lana tane. Usi ta ia I le upua le atua a. Hai alaku. E ui ai na saule tala ale whawhine e koe paule o si mea oki. E la whawhela nkau sin whaiwhiau. Aia! Usi tai Elia I le afionga tu leima I le atua. E le se tangata le atua na whaatonuina Elia e pepelo ai. O le mea na whetalaia I le atua ia Elia alu o le whawhine na uaoti lana tane e tausia oe. Lau tu spaia ustai le upua le atua whalongo e le aise pepelo e le se tangata le atua e talapelo le suau le whang wale le su whalau ele kate le suau le whang wale tau masua ai fine manuia lona ainga oi se tua oi hallelujah o wo fa manuia aisea Whalongo I le fionga le atua, whalongo I le upua le atua. Ele le li. Le wasau. Ana whai atu ia I le atua I le amatanga. Aua e te whetu ua le nu. Wa umano wha manuia iai. O le nu o le manuia e le mawhaia e se kangaka o nga ia palale ngulea. Ai alu arta maloa le lau fatu lo la le tua ia ina wa sauta ngata to tele am kwar ko fisilo ia lulo yo ioi wa fa sila fia le tua le loko fiu sila fia le tua lo loto sila fia o tato loto ia le o ke polis kama e kalesia I lo fale le ama kanga lo e kalesia fatu le fa fi au le no
no wala tu na mau mas wala na mau mal mato foi au tai mato asias isi ila na wona ona fato a faile po kala mel au tala mo no usawai ile uli po le tau le lua itasi le lua ia wa batal po kala mel al mela na wotu no mato al pa na or to fato fai au le te pa ele e fa pe nei le tau sanga le whanau le kālesia. A pe nei lea tau sanga o whamanuia lea tua ia teo. La na ele manuia ngai ke le kari kongo le upua lea tua. E le se tangata lea tua e tala pelo ai. Pea ngai mara ko luasa o mabaya. O ula unga o koe la unga e whansana mai au lea lo ke nge nyusila. Ola. Ia le foi la o tau i el fe au na mai lea tua. Fa mai le tua ku ul mea le kau fai e mule e kalesia wala kiki le mea e ese mai le mea no sau mo o ia e tau mo faila e mule e kalesia wala o fia nga yoi ka nga kai oli le li ma fia pati ma o so ma ka o so ska ka fai ga ska a faila le kales o ele fitau ai tau fai o le amai ele ia kau fai ia whanga ioi le kālesi e ngā ioi langa le vi iwa o vi tangata wa tauna abe le vi inga i le atua whatau nuku e le atua le whiau whapene tau sanga le whanau le kālesi ala ko o karko ken ua ngai ua whanau le kālesia alo ele ngata ina eli le vai ai tauna whatafe tau maua mai a eli le vai e tau whatafe anga e lai tua le whatoanga whatafe ke e kaua i misai povi pe au mai i le vai lea ai a tau whai alu i ia awane i fe o mai pe fetine iai i ia le ali taulanga Afiafi mo oelo ainga whamanu ia le atua i le kālesia ale au auna wa tupu le kālesia you know whape nei tau sanga lea vi ia le ali wo to asi mai nei wo uma nei le koviti ale wo asi mai tu sol mato po kala me ma fuaina nga mai New Zealand au to ela tu le kalesia le ahora baola tu le kalesia sole o kale au le o le kalesia le ngata le vi inga o le atua o ka wa ala fa ba pe le nga ele la bol space hallelujah oli mai ai fia oli le ali o lo umalo silea amene oli le ali o lo umalo silea io e te malo silo oli siva tu ina tu lo tino ile ali o le taulanga ola e pa ia e mali ele se tangata le atua e te la pelo o le upu e te tautala e fa maoni ai afa ke le karikomo fa mai le ole atua ia Iakopo ne imanatu ar tangata e masalo na te maua se mea mai atea ni ia le ali praise God ia le kalesia sina foi vai fe au ni ia le atua i fa manu inga ua fa longo le upo le atua tau ma fai le ngā luenga ia le ali ele stangata ia tuatu ele stangata fo ale va pe os fai fe au nga e mau alunga ni o na o ngal bai ia bai fe au ala tu na abelo na ta la au na foi pile fa ili na mata mai ina ngalue i na bea o ia ma sa wa tu ulo na ola ile li fai lo nga luenga ia mana ia hallelujah praise God wa me uma tatou te amata mai ele wo vai o tu purunga luenga lo vai nga ele se tangata le atua e tala pero walu ia walu faila na tala e wa mata na te i tamalo pata lo sa umale na sa wo sa le asini tau mai le angelu e lo atu le asini le angelu jo la wala pe folinga le wala pe ya lo va pia pile picho ilu pe sa wale lauche sa wa va pia pe ya lu setano wa va pia pile wala ai pe foi ave ele fa mua tangata ia e wa foi pe o la ko kupura ke le fai fe au le wasa we fe kule ku wala vai ti ele ya ma se sio tangata umane na even tamalo ale fai fe au
pakuanga le loa la male asini ai sea pongi sala na va ai langa la ya lu esele me lu ngia me la wai e te alu lu ngia lo ile tu ai ke alu ma me pongi sa o ya te o ya lo utau e loa ele asini wai na va api alu sasa alu le asini o le wa matana ilo ele asini ngai lo mama ya ele asini se ya ai ga o mai le angelu la ku mar sapen wai lo ele asini le mama o le tatau na o sapen pa ulo ila lo le asini o wainga ele se tangata le atua e talapelo ai haleluya a fai e feta lai mai na te whaata unuina, na te whai ale mea e whina ngalo iai. E wā oa oi ia pala amo. Palasi lolas e kuino. Tangwa. Sasa. Anga ia ke au se pelu. Anga ia ke au se pelu. Boku le ulo le asingi. Halo? Fienga ngakau esa sa. Fienga ngakau esa sa. Haleluya. Alailo atu tangata. Haleluya. Le mamalu le atua ma le atua. Haleluya. Ale ke panga ya ukala pa yo winga. Taulaga Afiafi ele se tangata le atua e talapelo ai. Koe ki mokuro ko ngai ka sa pelu ba fa alongo atua tautala mai le manu ele kau kala mai le mangu aya o tautala mai ele o lau a wakei e pupula ku inu mo ko pupula wata tala ele angelu maka mana yale palongolongo ile nganga pa ia ole tua. It's better for you to hear the voice of Holy Spirit speaks in your heart. Praise God. Afai o e ola sawai lungo al menga ki sawai or tangata la sawai le fangau sawai le kalesia sawa hallelujah. Mole banku mai le al ngole lofa tu no ale wakako yainge. We are living in the grace of God. Ele ko ese me fapea. Aya. Mo manga yo ki wa ke mo fofua ke ko fu wa yo ki fa mo sino nga mi otonu ale atua. Lang na te sawa. Fo mo ile asini ele la wa asini e fa lo ngona ke alu la mo e. Fa penga ile wa mi yo. Sefele asingi. Fia ni asini yola fa maoni oyai. Tautua yola to umatai. Fa maoni ngalwe ngale atu uina ti nga uina fainga ta. Au na lele ie male fa maoni lesa we male asingi la ole au ma. Uru fale maya ile fia o lo wali. Hallelujah. Ele stangata le atua e talapelo. Ia le ali. Tautia le atua. Sili ese le atua. E ofo ngia le atua. Angale alole asingi ia. Ke lolo kwa awaru ese. Io angale alolo asingi wo fasiokia oe. I tala na le esfai mele angit. Le tato ilore fe au mo oe fe au mo au umatu pala amo o le ata o nei mea tato te sama vali ai o le ola e whamau o le whaola tanga le atua Taulaga Afiafi mo oe whamalo si ai o e les tangata le atua e tala penfum oi pena wanga tete le tangata
Peaku palako ai fa mai palako o mea uma ai fai mai ai le atua o mea ngau ka wakua. Fo I mai male uma na fai taulanga ele i fetu ua nu au fa mangu fa mai tale. Ai, ai au mea ngai fai. Ngo fai aku e feku le ngu al fa mangu ia fa pe au wale vale. Al fa mangu ia Yoi, o fa ati o mea uma ai fai mai ai le atua ia tau te tau atua ia tau. Ele se ta ngata le atua e tala pelo ai. A feta lai mai. Na te fata unuina mea uma se ka whafonga mai ai le. Aleluia whauta. Na tuina mai ia te au e whaamanuia atu. Wa uma whai ona o whaamanuia. O te le maliua. O te le liliua. O ke le fasea. So se me fetala yeile atua awange ye fasea. Awane ye fa filongia ina le afionga le atua ia upu poso boko. Hallelujah. Ya e ama mamatau ile atua ole amatanga o mea uma ilo wolanga. Malo wola I ia le ali. Ele stangata le atua e tala pelfu. Ma ile atua e whanau le tama. Na te tuki mo mama o le ulu o le ngata. O ai tama Yesu ke riso. Ma whangau. Ke nese le amakanga ar ke nese mta upe tonu whai pa suma lima o tusia ke nese. Alai whaka ungu le fia. Wha se lau maunga kupu. Wha afe. Hallelujah. Faafe mo faafe tausanga na feta lai ai le atua lea whakaungu le faafe wale umi hallelujah tu mai le atua le awala ya o lamba na e poto ma whaatonu pe le atua mai le atua e whanau le tama na te tu imo mama o lo ulu satani o whangau ai arta malena ia mo ia fa orta ngale fa pe mai ai e torta o pom fa na mai tama haleluya sa we ai ngo yese o le atua lea ave ese sa sai ese malo le ai ngo saulo ave ese le nga pa ia fa u tavita si o le no fo inga tavita le tato te no fo ai Tatou te oli ai. Tatou te ola ai sea. Ele se tangata le atua e tala pelo ai. Praise God. Wa ta'wa yoi na wa eiloa le atua wa eiloa Yesu o oi le Israelu. Euna nofo maua pai Israelu le lange ai sea. Walato we loa le atua sili es. Once you accept Jesus as your personal Savior and your Lord, my friend, in the name of Jesus Christ. Hallelujah. Spirit of Israel. Hallelujah. Praise God. O ole Israelu faleanganga. Ina wa etalia le lalo langi akwa. Le ata ole maana taya ile tupua. Wali umaunga, maunga e tumu ai la langi. So se mea yai le ingo Yesu Keriso o ole Israelu fale ngama. Olo walai malo. E on tato utalia Keriso ile loto fa mawalalo male loto salamo. Fai maileli I pe la yoelu. Fai maileli yo to sai yo otolo. Aele o outo. Hallelujah. Ele se tangata le atua e tala pelo ai. Praise God. Hallelujah. Solomona ole ave eseale ngo fa inga maya oi. Ela ukale peale ngei le taimi o lo watali I o reo poamo. Ole arke min kale pe ele atua no. Ma be manu elua Israel. Iuta ma Israel. E kasi ale ngor fanga wa Yakopo. Fanga wa Israel na sui ele atua.
Babae le taimi o reo poamo. Ele se tangata le atua e talapelo ai. Solomona la ule babae ale malo ia ke oe. Ona o lo mafau ma le mafe ngainga malo tama. Ai o mo tau chole a o babae ale malo. Ilo watali. Taimi o reo poamo na lua ai whainga malo. Na iai Israelu. Haleluia i le tu i matu se fulu ma le vaenga e tasi ma si vaenga o Beniamina. Ma Utah. Haleluia o Utah ma se vaenga o Beniamina. Vi ia leli. Babae le malo e le atua. Ele stangata le atua. E tala pelo ai. Isaia e toa le tau pou. Whanau mai le tama aisea. Ele se tangata le atua e tala pelo. O ai nga whangau. Haleluia. Nga whangau mai Yesu se finge o kua whasa nga whangau. Na whanau mai Yesu se finge kaa. Ora ka upou. Veteran. Haleluia. Praise God. A veteran le loko oka le au le leio le loko le forkenge. Kausa ile Israel po el kenge la koho os pero el fafinge la fangau mai ai. Kai fia fangau o fafinge ele fa longo kwa fa per fa. Aya. Ai tor tintiti. Tintiti a mi o le lei. Tintiti tau safia o le anga fau le tau sala. Ele se tangata le atua e tala pelo ai. Tu sia Isaia fai unga le fast fulu male fa male amatanga o le fast uma lima. Na feta la ia ile atua ia Isaia kango e kau. O te fatula ia la au na wa uma ona o fauina. O kuresa ai kai se lau mo nga kupu kausanga fako afanga o kuresa. O ia na te toe fa fo I mai le nuku Jerusalem ma pe aor kai mie. Fa ta fea. Fa nga o ta riu nga fa fo ia mai. Le aia. Taime o kuresa na amata ila na no fo inga. Hallelujah. O tupo persia fa mai kuresa. Fa ua uele tua fai matupu malo uma ole lalolangi o ilato uma o totonu ole nei male a aine o ilato eta o Utah ma Jerusalem ma ye foi o ma ye foi lo ko ai fo ina ma ye le atua o te fausia le malu to e fausia le malu ole atua o Jerusalem. Hallelujah. Ni ia ele se tangata le atua e tala pelo ai. Na fatonu ele atua ia Isaia na faia la ba ele atua na fatau wina la ba ele atua. Ele ia be seina le nu peto e fafo ile nu. Haleluia. Ile pule anga se tupu o Babilonia po se tupu o metai. O le unua I tupu mua la ba o Persia. Haleluia. Na fitu se furu ia I tausanga. A toa aila na upo e fitus furu tausanga. Ko ke oe. E au nga mapolonga ai o se ko popoko. Se ko waka mamai. Se sasa ai o jou ina ia o jou popoto e sasa ma fatonu le tangata fa mai le atua. O te sasa ma fatonu I le tali o te alofa iai. Ina ia vili ta ia salamo ma fa I mai iatea. Taulaga Afiafi lo painga. Malo tatalo. Malo fai o lenga. Whaftai molto talo mo nei por kalame. O le nganga ma le wha maulalo I luma o le atua wha manuia atu le atua I ate oi lau tatalo. Ni ia le ele stangata le atua e tala pelo e upu ia ta malo o pala amo ia palako. Ele se tangata le atua ele o se atali I o stangata e salamo ai. Ele salamo le atua. Anga o ia e ana mea uma. O ia wana o mai le ola ina I o tato tupu maolai. Ina ia fo ia te ia le vi inga le wha manu ma le whaneta.
E le se tangata le atua e talapele lo ainga le ia Afiafi. Ia le pa ia le atua, ia le oa o le atua. Kamala ba le tuspa ia. So o se meana iai. Mose sau e foi. O oe e te ave e seina Israelu mai to tonu ai kupito. Ele I ave e seina e seisi tu ainga Israelu. Na ave e seile tu ainga o Salevi. Hallelujah. Leitu ainga o Levi e whanau mai ai Mose. Hallelujah. O ia na ia ave e seina le no. Praise God. I ia le ali. Ele lei le atua. Praise God. Hallelujah. Mea uma fola mai ele atua ila na tuspaia. Wana whaatau uina. Hallelujah. E o mai whamai. E o mai vesinga. E o mai mafui e. Hallelujah. Whaftai le atua le koviti wa tato wala mala le tele o taimi le whakau. Hallelujah. O fia wako e aia. E lo mana o mai mawatu no nofo mau. Nei taimi. Ai se I fola atu le tala le lei. Fa o ngā upenga ta whailangi ia. O mnei mea uma e au auna I le atua. E ave ai le mi inga o le atua. Whaftai le atua o na upenga ta whailangi wa sauni e le poto le laulangi. Hallelujah. Ai sili ia le poto le tangata whale nganga. Hallelujah. Na te mi ia le atua I mea uma na te whaio. Taulaga Afiafi molo wainga ia whamanuia le atua ia te oe. Mana watu le atua ia na whamanuianga. Tupu le ola fau. Le malosi fau. Hallelujah. Mawalunga se vi inga o le atua. Tama. Tuma watu ia te oe le vi inga ma le whaanetanga. Ma e alau sabali, ma e alau upu wa ulaba o se le ai. Na oa o se mea whaina aruenga le whea wautai. Le nganga pa ia na ia whao ngaina ma ia wheta lai siri. Lau whao unga I lunga o tangata mātou te mawhau whautonu ai mo mātou I loa hai. Le mea o e wheta lai ai au wale whaasavalinga o mātou wolang. Whamanuia I so se vaenga o le ke lope le ali ie. O mai moa whafonga mai ai o tangata. Mai o mātou langona. Hallelujah. Le tala le leimoni e ala ya ke riso Yesu. Le ali I male faola. Pa mangalo mai lau au e tautala. Ona o Yesu ke riso lo wali I malo faola. E ole ai mea uma. Amene ma amene ma amene. To God be the glory. Forever and ever. Amen, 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 amen.